Deopani constituency along monsam lapen kachingthur amei kepaman pon. Kedamtang apor ahut ason prekjam adim along monsam lapen kachingthur asai kepaman pon padopon. Lason thakthaksi Chiti niphai 28 arni porphai 11 apor pen Deopani MAC constituency havar Bornirja Borteka Timung arong along ta monsam lapen kachingthur amei kepaman pon. BJP Deopani Mondol Committee meiphu Jiwon Bey ahin pen mei chari pon. Labangso amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Dr. Numal Momin, Deputy Speaker Assam Legislative Assembly, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang pen chenglok Deopani MAC Mukut Mahanta, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC lapen BJP aparty along klembangphu klembangpi aleader lapen havar arat atum ta nangchetongdun pen mei ardi chipi pon. Bangso amei along jasemet kedamtang song throk risim kangtang ko-ot asong lamdon aputhak lapen kachingthur amo alam theng heihui si havar arat atum aphan chethan pachini pon. Bornirja Arjai Road atovar sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ingpu pon. Lason thakthaksi Deopani tourist lok asai hem ta kangpu pon padopon. Achatai along monsam lapen kachingthur amo kevang an abangphu bangphi atum aphan ta neli nangtum aphan suri suri akardom namaskar. উপৰোক্ত বক্তাসকলে আপোনালোকৰ বিতংভাৱে বহলাই কৈছে। দেওপানী সমষ্টিত local MAC মাননীয় মুকুট মহন্ত ডাঙৰীয়া সভা দৃশ্যৰ লগতে আদৰণি ভাষণত আপোনালোকক বিতংভাৱে বহলাই কৈছে। আৰু লগতে MLA ডাঙৰীয়াসকল আৰু অসম চৰকাৰৰ ডেপুটি স্পীকাৰৰ উপৰোক্ত বক্তা আপোনালোকক বিতংভাৱে বহলাই কৈছে। শান্তি আৰু প্ৰগতি, সেই উদ্দেশ্য ৰাখি আজি সেই সভাটো আয়োজন কৰা হৈছে। সন্মানীয় দেওপানী ৰাইজসকল, মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছো, কাৰ্বি আংলং শান্তি বজাই ৰাখিব লাগিব। কাৰ্বি আংলঙত সমান্তৰাল হিচাপে আমি উন্নয়নৰ লগত কাম কৰিব লাগে, আগবাঢ়িব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, 15 বছৰৰ AJC CPIML শাসনৰ আমোলত আৰু 15 বছৰৰ কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ আমোলতকৈ যোৱা 5টা বছৰত সেই সমষ্টিত, সেই বিধানসভা সমষ্টিত, দেওপানী সমষ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সেই বোকাজান LA সমষ্টিত যিটো ডক্টৰ নুমাল মমিন ডাঙৰীয়াই এই সমষ্টিত উন্নয়নমূলক কামবিলাক যিবিলাক আঁচনি লৈছে আৰু এই আঁচনিবিলাকৰ সম্পূৰ্ণ হৈছে এইটো সেই 30টা বছৰত আৰু 5টা বছৰৰ মমিন ডাঙৰীয়াই যিটো কৰিছে সেইটো তুলনা কৰিব নোৱাৰে। মই আপোনালোকক আজি মই কৈছো, সন্মানীয় ৰাইজসকল, সেই 5টা বছৰৰ ভিতৰত ইয়াত RCC bridge, মমিন ডাঙৰীয়াই 15টা RCC ব্ৰিজৰ ইয়াত কাম কৰিছে আৰু সম্পূৰ্ণ প্ৰায় হৈছে। আৰু Deopani constituency angkang along monsam lapen kachingthur. Kon Rongpi lapen Biren Rongpi aphan ason akereng kereng kereng amat aphan ardudet ke nangne don nangne tu. Lason klem nangne don nangne tu. Hemprek ilitum hangbom nangji. Hemprek along meeting itum central government, state government along itum choningri si Hemprek kapachunji aphan ta klembom nangji don nangne tu. Hemprek along ako sitame Central University pen chenglo, Agriculture College pen chenglo, Veterinary College pen chenglo, ilitum de airport pen chenglo, Forest College pen chenglo, Degree College pen chenglo, ason ason ahormu ilitum klemponbom nangji don nangne tu. Hemprek ta ilitum hangbom nangji. Don nangne apot, penang abangphu atum rat aphan kapamanghui aphansi kethan don nangne tu. Thanlo don nangne tu. Non lamdon kachetok, ingsamjin lamdon kachetok, central government pen song throk heleke atum alangtum lamdon chetoklo don nangne tu. Alanglitum pulo political power kam pom berala jabunga. Hele amu, hele amu pensi chingvai chingsai, mate rat ajakong, Itum pichun unji pu. Alangtum heli amut otlo, heli otlo don mangletum. Karbi Anglong ariso ejang atum heli otlo, heli ot pen alangtum sorkar pen chingki chethanlo. Ningkan kep ningkan krehini alangtum central government pen chingvai chingsailo don mangletum. Chu kedamtang niphai phli arni, arni angsam baji phli along, North Block along, Delhi along, sopi along, Home Ministry along lamdon chetonglo don mangletum. Halaso lamdon chetong ahut neli methang ta isi ahakhi ason neli ta dodunlo don mangletum. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ta dodunlo don mangletum. Halaso lamdon along neli penan langlo, haladak abang kaheno thangnat ta ave don mangletum. Alanglitum ke-un ajakong ke, ko-an Karbi Anglong arat aphan, West Karbi Anglong arat aphan alangtum vanpilo don mangletum. Alangtum Rongagora pen Loren Lekthe Lotiki, News Karbi Anglong.